Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Ka rawe hoki. Kua hangaia he ara taura hei piki mā koutou. Ana koka whakahiamo ana. Ka pēhea mēnā ka takahi kōrua i te taura o raro, ka pupuri ai ki te taura o runga? Āna, me pērā māua. Tino pai! Kei te mau pōtae haumaru, kei te mau whītiki haumaru kōrua. Tino pai, ko te haumaru ki mua i ngā mea katoa. Ringa katau, waewae katau, ringa māui, waewae māui. Ringa katau, waewae katau, ringa mauī, waewae mauī. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Ū, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe! Me autahi! Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waea Wao. He tino taonga koe. Ngā mihi e pā! Kua pōhiritia koutou e ō koutou hoa katoa ki tātahi ki te āwhina i a rātou. Engari me haere ki a Kōka i te tuatahi. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōka! Noho mai ki taku taha, taha mai ki tā, ko ka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! Kua pōhiritia mātou e ō mātou hoa ki tātahi ki te āwhina i a rātou. Kei te āwhina mātou i a rātou ki te kohi rāpihi. Kia mataara tonu, kei kite koutou i tētahi kekeno. Oh, he aha te kekeno, Kōkā? He tinana huruhuru tō te kekeno, e whā ōna pakihau. Hā! Kei kite tātou i tētahi kekeno. Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau, kei a ia koutou pēke, hei here ki tātahi. Ka pai, Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Ā, he paku raru pāpā rākau. Mā hea atu mātou ki tātahi? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? Kia mataara mātou ki te kekeno! Kei te mōhio koutou ki te āhua o kekeno? Kei te mōhio mātou he huruhuru te tinana. Kia tirohia e tātou. He pai te kekeno ki te rere haere i te wai. I tika hoki tā koutou. E whā ōna pakihau kia tere ai te haere whakamua i te whenua. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Piki mai Ngāti Tākaro. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai, Pāpā Rākau. Kia karakia tātou. Angiangi hauraro mātāhe hengi mai, Puritia, puritia a uta, a tai. Tēnā te pou o Tangaroa, ka rere ki moana nui, ki moana roa, Te papa nui o Tangaroa. Kia mataara pū, kai kitea tētahi kekeno. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau! Arā te moana! Yay! Era! He kekeno! Kua hiki ngā pakihau ki te mihi mai ki a tātou. Me te pāina rā kia mahana ai te tinana. He tino mātau te kekeno. Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Kia ora Ngāti Tākaro, nau mai ki tātahi. Kia ora Māmā Moa, kia ora Pēpē Moa. He hoa hou tō tātou i te rangi nei, kua tae mai a Kekeno ki te āwhina. Yay! Māku e āwhina a Māmā rāua ko Pēpē Moa ki te kohi kēnā. Māku e āwhina a Kekeno, kei te whiuwhiu kirihou ia ki uta. Māku e kohikohi. Mā māua e āwhina a Pāpaka, ko ia kei te kohi pepa me te karaehe. Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā. Kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. K, E, K, E, N, O. Ke, ke, no. Kekeno. Ko kekeno te kupu o te rā. Ka rawe te mahi a Kekeno ki te kohi kirihou i te moana hei hangarua mā tātou. He aha te hangarua, Māmā Moa? Kia mutu tā tātou kohikohi rāpihi, kua wehewehea ki te pīkau tika. Kātahi ka herea ki tētahi wāhi kia hangaia mai he mea hou, hangarua! Ka pai! He mahi tika te hangarua! Ka rawe tā koutou mahi Ngāti Tākaro! Tēnā koutou i tā koutou pōhiri e hoa mā, he rangi tino pai tēnei. I tino pai te tūtaki ki a koe, Kekeno. Ka nui tā koutou āwhina mai Ngāti Tākaro, ka nui te mihi. Ka kite anō Ngāti Tākaro. Ooh, kua paruparu ō tātou ringa. Me horoi. Kōpiki te ringa me whakapā te wai Horoia ō ringa kia tino mirumiru Te wai ngā matimati ki raro matikara Te waiwai o Kōnui e Te waiwai o Kōnui e. Kia ora Ngāti Tākaro, kua hoki mai koutou. Āna, i tino pārekareka te āwhina i ō mātou hoa i tātahi. Ka pai! Me titiro tātou ki te mahi a ō tātou hoa i te rangi nei. Kekeno! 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? I tino whakamiharo! Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I pōhiritia koutou e ō koutou hoa i tātahi kia haere ake ki te āwhina i a rātou. I a koutou e haere atu ana, ka kite koutou i tētahi kekeno. Ka tae atu koutou, ka āwhina i ō koutou hoa ki te kohi rāpihi. I reira anō a Kekeno ki te āwhina. I ako koutou ki te tuhi i te kupu kekeno, k e k e n o, ke ke no, kekeno. Kātahi te rā tino pai! Kua tutuki pai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai.